Ta asina aki ku FKP a bin for di febrüari e aña aki nos ta manda invitashon pa Fundashon E Hende pa nos sinta na mesa pa pa bo sa pa e parti informashon ku ta sali ku ku ta robes ei pa nos klara esei i i pa nan tambe duna nan kiko ta nan doló ku nan tin. Anto nos ta pidiendo fe febrüari e reunion aki por fin nos haña otro ku nos ta bin huntu di esta ayera. Pero ki a pasa ku ta tin un mailverkeer entre e direktiva di Fundashon E Hende i direktiva di Fundashon Kas Popular kaminda ku den prinsipio Fundashon Kas Popular kier a bai ku gerensha, direktiva i konseheronan interno ku a trata tur e puntonan ku nos a tuma nota den media ku Fundashon E Hende a trese dilanti. Anto Fundashon E Hende nan a indiká na nos ku nan no ke pa e nos konseheronan ta serka, esei ora a palabrá. Bon, ta sinta ku di direktiva i direktor di gerensha di Fundashon Kas Popular huntu ku direktiva i gerensha di Fundashon E Hende. Entonces esei tabata palabrashon pasobra Fundashon E Hende a bisa si bosan ta bin ku konseheronan nos lo bin ku ku aktivistanan di diferente bario. Nos a bisa ok, nos no ta bin ku nos konseheronan anto boso tampoko ta bin ku boso aktivistanan. Anto esei tabata e palabrashon. Ora nos a yega einan meinta, nos a mira hepa ku tin aktivistanan einan ku plankat ku tur eseinan, anto nos a bisa esaki si no tabata e palabrashon. Anto e señora ta bisa no ku e ta demokrasia ku tur eseinan, pero e señora a lubida ku e mesun miembro di dje ta kliente di Fundashon Kas Popular. Anto mas informashon despues ku ta e señora mes a invita nan. Pues Ora ku bo ta bisa, No, mi no ta na bin demokrasia, pero esei no ta kuadra. O por ta e señora lubidá, esei ta di komprendé. Pero no opstante esaki, nos a bisa e señora mes ku nos ta traha un otro sita. Boi di kondishon aki nos no ta reuní, nos ta nos ta traha un otro sita, nos ta nos ta follow up. Pero souwiso wanneer kosnan a bai, ora i nos tin ku bai den nos seno huntu ku direktiva, gerensia di FKP, Anto stipulá kon ta sigui. Pues FKP ta disponibel ke ta bai pa sita na mesa i pa yega na klaridat di e loke awor aki ta den disputa. Nos mester sinta na mesa dikon? Pasobra ta bo tin netamente ta klientenan di Fundashon Kas Popular i e miembronan ta mesun personanan. Ta pa nan nos tin ku hasié. Nos tin wak e dolónan ku nos tin ku ku e fundashonnan tin ku otro esei nos tin ku klara pero nos tin ku wak e parti e big picture Ku ta pa ken bo ta hasiel? Anto bo ta hasié pa nos klientela, anto ku diferente nan ta miembro di e fundashon e hende.